Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai ka merindang kita ka becherita kita ngena cherita ke udah bisi disedia ka aku ba channel aku tu. Nyadi kitai bela nemu ba Dian Linang tu aku semina bisi dua iti cherita ke dikenatai. Nyadi pia mega ba panggau pengingat aku endang selalu mesan mega tu ngambi kita ngingat ke iya. Tang utai ka da padah ka aku ngagai kita ba Dian Linang Channel tu laban bisi bala saro meda cherita tu nama cherita Bedindang laban dulu suba bisi aku udah ngenatai ka cherita Bedindang ba Panggau Pengingat Channel. Nyadi anang saro kita, enti kita beratika bedindang, orang tu sama nama, nyadi pia mega bedindang sigi siti tu ari ni, nyadi orang ke meri aku cherita tu enda sama enda sama menua, nyadi tu bedindang ke siti. Enti kita beratika apai enggau indai bedindang ke ba cherita aku ke dulu ke ditu, uji ba tusun ke satu kita meda enggau tusun ke satu ditu. Buta kini asai-asai aku enda enti enda salah ingat ku apai indai bedindang ke ba cherita aku ke dulu nya suba. Nyadi tu apai enggau indai ditu lain apai bedindang tu baja indai nyelung. Enda sama deh. Nyadi dua iko suba laban ke bela buta sabong re jadi ngambi ke bisi nupi pia ko. Asai asai aku enti enda salah ingat lebih kurang baka nya iya. Ngai ke bala mayuh nanya deh nya kebuah kebuah aku nyau madah kita uhh tu ukai cerita bedindang dulu suba. Laban orang ke nyadi raja berani tauka orang ke kering tegal kadang kadang mayuh sama nama ari menua siti menua siti. Laban angka nya udah nasib nama nya kini. Orang ke nama nya tau ka Kering Tegal. Aa nyadi tu orang ke sama nama tang ukai orang ke sama nama aja au. Nyadi nyau pulai kitai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita bedindang ba tusun ketujuh. Nyau nyau seminggu tu udah. Tang tu sigi enda panjai serita bedindang tu. Nyadi tusun ke enam nyin kemari kitai sama bela ninga cherita bedindang tu deleka ka aku naka bedindang enggau bala iya udah mujur amat ngalah ka siti rumah panjai iya nya rumah sida Sigau. Ingat kita Sigau tu? Tuai rumah sida dia Empera. Nyadi Sigau tu dia uhh nama tu serumah enggau Empera dia. Sigau tu meh orang ke nipu indai Bedindang. Pejalai Sigau tu suba iya ke belelang endang sigi ka ngiga dengah. Tang enda nemu iya tulih ke runding ka jadi enggau indai Bedindang tang iya ukai ka jadi amat. Kebendar iya Bedindang nya meh ka dibunuh iya. Tang iya nyau enda telaban ke Bedindang, Bedindang ga tegal nyau udah kering deh. Ga iya agi mit deburu iya bedindang sampai bedindang ke labuh ngagai lubang gua ke besai amat ke dalam amat. Haa bengkah ari nya bedindang tu kering kenu ko cherita. Nyadi ingat ke Sigau tu tadi sida serumah dia udah mih mati laban sida si uhh laban sida bedindang. Sigau empu nibuh udah mati ba langkau umai. Nyadi bini Sigau pan dibunuh di rumah dia, nyadi tuai rumah pemati dia. Orang ke agi idup ba rumah nya iya ke ulih ngerarika diri. Iya nya Sigai, Dayung enggau Remun kenu ko cherita. Nya orang ke ulih ngerari kediri. Enda temu kini ke tunga pengerari laban sida nya tadi ke manjung terus ngah pintu belakang rumah. Nyadi ninga panjung nya meh bala sida bedindang ke nganti ba tanah lalu niki ke rumah neh. Uji tak lampat kin tadi ninga panjung laban sida enda nemu kumbai sida panjung bedindang ke derumah orang ke manjung. Tang nya panjung bala sida tu kerari. Kenu ko cherita, sida iya udah ambih munsuh dia nadai da peda agi. Sida iya lalu bepumpung ke pala ni ke deka sida iya. Bedindang amat tak nadai peluh taja pa iya mayuh udah dengah dia. Pia mega bala ke bukai nya ampit ga bedengah bisi ampit bedengah lepa buah nadai kenu ko. Tang mah enda enda ngemayuh ulih bedindang. Pama bedindang tu suba neh. Berani agi enti kitai ka ika nipu niki ngagai rumah munsuh kediri enda meh deka. Bekeni deka nipu sekali dek temu orang siap dek laban orang. Bedindang nadai ngira utai ke bekenya kenu ko. Tak ngira ka bebunuh ga nya meh salah orang berani tu. Asal ati iya puas, pama bepantap puas meh ati iya. Tang kati enti kitai dipantap orang nya, puas ga ati? Nya. Nyadi kenu ku cherita, sida tu nadai ngira utai ke bekenya. Ati endang sigi gatal, endang sigi semampai ka belama bebunuh. Enda ngira diri empu ke dibunuh orang. Tu endang baka orang ke nyabung maya hari diatu. Manuk enti udah diberi pil nya neh. Endang sekisik-kisik iya. Baka nya meh orang kelia tu taja pia nadai diberi pil pama sebut dibunuh baka manuk ke diberi pil. Empa pemangah ati kenu ku cherita nya. Nya nama deh udah utai nya tembu semua sida iya bebaik ke pala ari rumah sida. Empera nya kenu ko. Nyadi ke engka utai ke bisi dia utai ke ka sida sigi dibai sida magang tang laban menua ke jauh nadai pentu ulih bebai ke utai ke nyengala mayuh ni utai ke ka ingin ati aja utai ke ulih bai laban nyu ngerinan pala ba mayuh. Nyadi sida iya lalu mulai kediri udah mujur amat nadai utai ke. Nanggul sida ai sekali ngelaban orang ke ba rumah empera pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu lalu mulai kediri ngagai rumah sida bedindang kitai nemu sida bedindang tu suba de endang sigi ba Kepuas Batang Kepuas sida tu nyadi tuai rumah sida iya tuai rumah Jana. Ba kepuas dia pia sida lalu mulai ke nembu kia kenu ku cherita. Nyadi pemulai sida iya mujur amat manah amat mekayau sida iya kira manah amat nasib gulai enggau bedindang pia deh ko nya. Ngayau ba Batang Rajang din maya iya ke kin suba mujur ga sida iya begulai enggau orang din. Nyadi nadai bisi utai ngachau utai nekul. Kengka sida tu ke begulai diatu kenu ko nya. Nyadi sida ke ari Batang Rajang iya ke nulung nulung sida bedindang tu suba lalu mulai kediri empu nyadi nadai enggau bedindang nadai enggau rekin. Nyadi pia mega orang ke ari Lubok Antu suba lalu pulai ngagai Lubok Antu nyadi sida ketuai rumah Jingga suba. Ari Lubok Antu, orang Batang Rajang suba dulu ke tuai rumah Radin, sida iya bela pulai magang-magang laban pengawa sida iya ke begiga ke munsuh ngalah ke munuh indai Bedindang suba udah temu udah mujur kenu ku cherita. Nyadi Bedindang pan puas ati nya. Nyadi munsuh nya suba ba Kanyau kenu ko. Nyadi penyauh Kanyau tu enggau menua sida Bedindang kitai enda nemu. Penyauh tu tang sida kepuas enggau kanyau tu angka semak agi enda baka ke Batang Rajang enggau Lubok Antu. Kenu ku cherita. Nya leka kitai dulu sida berindang ke udah mujur amat nadai utai ngachau berindang tu. Kering amat tegal berindang dei meda utai ke laban iya. Diatu kitai nyu ngenang orang ke rumah empera iya ke dinga sida panjung ngerari kediri suba. Nyadi kenu ku cherita sida. Tu ke lari suba sigi ngidup kediri meh nya. Enda temu kini ke tuju tak nitih ke peneka ati diri. Laban kenu ku cherita. Enti sida ngelari ke empu semak dia, sida sigi agi digiga orang. Ya. Nyadi sida tu lalu ngelari kediri ngiga dini patut endur sida terengkah. Nyadi maya nya bansa orang tu sigi nadai entu mayuh kenu ko. Tang bisi meh ukai ba siti ukai ba genturung pendiau siti nya aja. Sida tu bisi ga ba genturung pendiau ke bukai tang menda mayuh. Nyadi sida sigai, sida dayung, sida remun kenu ko lalu ngiga bansa sida iya ke bisi patut endur sida diau ba menua nya. Amat meh nya agi ba Kanyau dia tang meh ukai ba rumah ukai besemak enggau rumah sida iya ke udah dalah ke sida bedindang tu pia deh ko sida ke ditu. Nyadi nyau kepuas sida sigai dayung enggau remun nya ke ngelari kediri dia sida tetemu ke siti rumah panjai orang ke umbas iya sida lalu niki dia. Nya sigi dipelaba ka bansa sida iya laban kebuah pia sebedau sida niki sida iya sigi berati ke jaku orang dia. Nyadi kenu ku cherita udah ditemu. Nya bala sida bansa sida iya diam sida niki. Nyadi sida lalu nanya sapa tuai rumah dia. Nyadi laban sida tu ke enda entu jugau meh. Nya meh sida tu ulih lari suba enda jugau iya pasal ngelari kediri kenu ku cherita. Nyadi sida nanya ke tuai rumah. Nyadi orang dia madah tuai rumah kami ditu tuai rumah meruku pia deh ko. Kati bisi dia tuai rumah. Oh nadai sehari tu. Nadai ditu. Nyau ngayau. Pia deh ko. Apo. Kini ke sida nya ngayau. Pia deh ko. Sida sigai ne tadi deh nanya. Enda kami nemu kini. Nyadi kami ke tinggal ditu bisi dua tiga iku aja iya ke orang ke laki. Pia deh ko. Udah nya orang ke indu orang ke tuai. Pia deh ko. Nyadi nyu madah terus terang sida iya ke bisi dia tadi deh. Enti sema tiga iku tu munsuh kenu ko cherita abis sida nya. Laban sida berani ne madah ke sida serumah udah ngayau. Amat ga enti orang niki peda nadai orang deh. Nyadi meda baka nya kenu cherita kati tau endur kami ngenduh tau endur kami bemalam rumah kita nya. Pia deh ko. Oh, pelaba ke nadai entu salah nama kita tiga aja. Au, kami tiga. Benung tusah tu. Nya mengiga utai ke endur ngenduh endur bemalam. Pia ko. Nadai endur kami tu bepanggai agi. Pia deh ko sida nya. Oh niki meh nadai nya salah legi berandau enggau bala ke derumah din ga. Bisi ga orang ketuai dia. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita orang ke dia meda temuai bisi niki tiga iko sida lalu ngelalu. Nyadi sida tu tadi ngiga tuai rumah tang tuai rumah meruku nadai dia nyu dibai orang ngayau. Nyadi maya nya orang ke bisi dia ngerandau sida iya. Uhh. Nyadi macham utai ke tanya orang ke ba rumah nya keran ka mansik takut ke sida nya munsuh. Nyadi sida tiga madah kediri kami tu benung tusah rumah kami dalah ke munsuh. Nyadi kami tu nyu nadai pendiau. Kami serumah ambih mati. Kami tiga tu aja meh agi idup. Nya tu ngiga dini endur diau. Pia deh ko sida tiga. Apo dini munsuh ngalah kita nya deh. Pia deh ko orang nya ba rumah kami din. Nama nadai nitih nadai ngagai kita kitu. Nya enda meh kami tiga nemu. Pia deh ko sida tiga nya. Tang lama ga kami ke bejalai sebelah kampung sebelah tanah ngerari kediri. Nadai ga meda sida nitih kami. Oh manah meh nya. Enti sida nya nadai nitih pia deh ko orang ke ba rumah meruku orang ke bisi dia ukai tuai rumah meruku ke nyaut ne tadi. Enti ba nya diau ditu meh kita. Nganti bala tuai rumah ke datai lama sida nya udah nurun deh. Enda patut enda pulai pelaba aku dalam dua tiga hari tu ukai tak menua tarang sida nya udah. Pia deh ko orang ke dia tadi. Oh manah meh nya. Arap sida jampat pulai meh. Kami tu ke benung tusah. Ngambi ke sida nemu berunding ke bekeni ku enggau kami tu. Pia deh ko. Sida tiga nya tadi nya amat tak ngemaruh kediri ngeruntuk kediri amat sida tiga nya dia. Nya sida tiga lalu diau enggau orang ke bisi dia, orang ke tuai dia kenu ko. Manah perangai sida tiga tu dia. Enti bisi pengawa kereja maya orang orang bukai ke nadai dia tinggal orang ngayau. Sida tiga nya enda entu ngelakka bala ketuai-tuai tauka nembiak ngereja utai dia. Laban endang sigi amat minta tulung. Laban enti nadai orang nya, sapa agi endur sida dipanggai. Laban udah jauh amat pejalai, baru tetemu ke rumah bala bansa diri empu. Bisi meh agi bisi bansa sida tang kitai kena nemu laban tu keterubah endur sida enggau sida betemu. Pia deh ko. Nya nyadi maya nya kenu ko cherita tak naka meh sida nya mantai ke penyinu ati orang ke tuai kitai nemu. Jampat nal ai mata beteritik enti ninga orang nya ke mantai ke penyinu ati diri. Lebih agi orang kino. Enda sida ngira enti nya munsuh nipu sida iya. Enda abis kita nyamai enda ditipu. Uji ke mata ke dulu tau ke tangkap kurung kitai dulu. Nya enda nyu randau manah nyu dibun manah kenu ko. Tang taja ke nya amat sida tiga nadai ngaga ulah kena manah diau dia. Endang sigi amat minta tulung. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngenatai kerimpu ba rumah sida meruku dia. Diatu kitai nyau ngenang bala orang ke ari rumah meruku nya iya ke nurun ngayau suba. Amat munyi ku sida iya. Nyadi kira nyau tinggi hari nyau niki mata panas kenu ku cherita dinga sida iya panjung orang ke ngempas ke rumah nya tak balat nyau rauh-rauh. Ooh. Dinga sida iya. Dia murang ke ba rumah nya lalu begau. Kumbai sida iya munsuh nitihka sida tiga tu nyudah datai dia. Pia deh ko. Sekali meh sida iya nyenguk lalu besedia ke sangkuh terabai sida iya su duku lalu ngagai ka pala ngagai nama tu pala tangga ba tanju deh berati orang ke manjung nya. Sekali meh sida iya meda. Tak bala tuai rumah nya empu ke manjung nya. Bala sida meruku uhh nya sida gaga amat kenu ku cherita amat tak berat jari bepegai ka antu pala bulih amat sida nya. Nyadi maya sida nya ke tepeda ke bala sida meruku nya bebai ke pala ngemayuh nya andal amat ati sida sigai. Sida dayung sida remun nya deh. Tu baru iya betul amat tu endur kitai tiga ngenduh. Au ulih tu bai kitai ngering kediri mansang ngagai rumah kitai ke udah kedalah ke munsuh suba. Ari nya kitai tau ngiga sida nyekin pia deh ko. Malu amat kitai enti kitai enda tebalas nya. Pia deh ko. Nyadi taja kitai udah alah kitai ulih ngiga bala tu baka tu peda kita seduai. Orang tu udah mujur ba tentu tu bala orang tu sigi orang ke berani tegal. Bisi orang ke nyala tau dikarap ditu. Pia deh ko. Sigai tadi bejaku enggau dayung enggau remun ya meda pemujur orang nya. Amat gaga iya meda pemujur orang nya. Nyadi kenu ku cherita sida nya lalu ngetu ba kaki tangga ngasuh bini sida iya menyadi sida iya nyambut utai ke ulih. Nya orang pun lalu besedia nyambut utai ke ulih sida nya bebai kechapan macam utai ke dibai orang nyambut antu pala ke ulih sida. Dini chukup chapan deh mayuh antu pala nya ulih. Nya kenu ku cherita sida iya lalu niki antu pala disambut. Nyadi nyut kenyit. Bala sida meruku nya laban bisi meda tiga iko orang kena dikelala sida iya bisi enggau nyambut antu pala dia. Nyadi kenu ko cherita ati tuai rumah meruku nya tadi lalu mata iya enggai jauh ari sida tiga nya. Sapa anak sida tiga tu pia deh ko iya tak berani enggau nyambut antu pala. Anang anang nya munsuh ke ka nipu kitai kitu pia deh ko. Tang enda iya nemu enti nya amat munsuh. Ka nya ngalau bala sida ke tinggal dia. Nyadi nama deh maya sida ke udah nuduk kediri kenu ko cherita tuai rumah meruku nya lalu betusi-tusi enggau bala sida iya beperening-perening ngagai sida sigai, sida dayung, sida remun nya tadi. Nyadi sida tiga nya nemu utai perening meruku laban perening jeling. Kitai nemu pama perening jeling tu neh. Sigi perening enda entu manah iya perening jeling tu. Tang laban kenu ku cherita sida tiga tu laban ke enggai ke utai kelalu laun deh. Enti laun madah nyudah dibunuh orang kitai dia sida tiga lalu madah kediri. Madah utai ke nyadi ba sida iya lalu ngiga orang ke patut nulung pia deh ko nyadi rumah kami tu udah udah anchur laban munsuh. Ninga. Sida tiga nya munyi nya, nya baru meruku nya nyamai senang ati laban jaku sida sama. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida nya empai bisi runding ka enggau ngiga orang ke ngalah ke rumah sida rumah sida sigai nya laban tu tebaru datai pia deh ko. Nyadi taja pe nya sida tiga tu enggau orang bintu beduduk uhh nyambut utai ke ulih nya dia meh. Rami orang nyambut antu pala tu anang kita ngumbai enda rami utai ke ulih dia. Nyadi kenang sida dia macam-macam utai anang sida tiga tu nyemantai ke penyinu ati minta tulung nyadi meruku madah au nadai meh salah kita minta tulung sigi patut kitai besaup. Enti ukai kitai ngering ke bansa kitai sapa agi deh. Riri orang ka ngemeli ke bansa kitai pia deh ko meruku. Nyadi endang patut digiga nya kita ga ngemai. Nadai kami tu enggai deh. Ni nemu pegila lusa kami minta tulung kita tiga. Pia deh ko meruku manah ga saut meruku kenu ko cherita nyadi meda baka nya. Sida iya mujur maum tang empai maya nya nganti ati ke nyau nyamai nganti ke nyau udah belelak dulu laban pejalai sida tu amat nyampau diri kenu ko. Taja pa sida iya mujur lelak bejalai kitai ni agi bepantap ukai enda lelak nya din uhh. Nyadi ukai nya nyamai bisi bakal meh kedua iya ukai ta nyengala ta gerai magang ke pulai. Nyadi nyu nganti utai orang nya ke gerai nyu nganti sida ke badu lelak. Nyadi nyu bisi bebulan udah nya. Nya baru tuai rumah meruku tu baum enggau sida tiga nya. Kenu ko cherita sida tiga tu tak diau enggau ba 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 tuai rumah meruku dia laban enda sigi orang kelia enti ngampal semua enda sigi ba tuai rumah. Tang taja pia sida serumah nya besaup meh meri makai bekangau enti meri makai kenu ku cherita. Nyadi sida tu baum ka ngiga orang ke udah ngalah ke rumah sida iya suba. Pia deh ko nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke baum deh bala rumah meruku tu begulai enggau bala nembiak rumah sigau uhh rumah empera suba deh bala sida sigau meh nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida bedindang ke pulai ke menua kin laban ke bala sida tu ke udah mujur suba deh orang ke munuh indai iya nyu udah dibunuh. Nyadi cherita bedindang tu pan nyu majak ngerembai sengerembai nyu mayuh semayuh orang nemu iya tu ke kering tegal tadi. Nyadi tau dikarap. Kasih meh. Indai iya nya, iya empai baka tu tauka iya nadai dia maya orang munsuh nya ke munuh. Nyadi munsuh ke munuh udah temu apai empu. Enti sigau enti bedindang tu udah baka iya ke diatu apai iya nya ngelaban indai munuh indai iya nya. Bisi deka megau ke kitai serumah enda sempat munuh indai iya nya. Dulu agi bedindang nya bedengah iya. Tang sayau maya nya bedindang agi mit. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi taja baka nya bedindang kira udah mujur munuh orang ke munuh indai iya. Pia deh ko. Nyadi nya meh teladan tau ditunda kitai ngering kediri sebilik. Bebalas ke penusah ke udah nyadi ba diri sebilik enda tau lemau laban nya meh ke kena kitai ngangkat kediri maya hari tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sigau uhh bedindang tu tadi nyau majak orang ke ngemai iya begulai ngemai iya begulai meh ngiga kira enda baka orang bukai meh begiga ke utai kin kitu utai ke ulih. Nyadi bala ke ari Lubok Antu baka nya ga laban ari Lubok Antu ngagai sida rumah jana ke enda jauh nya. Nyamai sida bejalai enda jauh ga pia tang orang kelia tegal bejalai ulih bepadah kin kitu kenu ko. Nyadi sida nya selalu bebebai enti bekayau semua ne kenu ko. Nyadi bala sida ke ari Lubok Antu tu enti sida bekayau enti nadai utai da balas ngagai ngagai menua kulu Batang Rajang kin nadai utai da balas sida kin sida tu enti ngayau ukai tunga ke Batang Rajang sida iya ngayau kin sida ke ke Kanyau kin kenu ko. Tunga sida tu ngayau. Tang enti bisi munsuh udah puni sida ba Batang Rajang nya baru sida tu begiga ke orang ngagai Batang Rajang kin. Pia ko. Nyadi sida tu endang sigi orang kin kitu tu sapa nguna ngangau sida iya nitih. Tang sekali tu sida iya agi ka bebebaik ngayau ke kanyau kin baru. Nya laban engka orang ke ari tuai rumah jingga ba Lubok Antu suba deh engka enda puas ati agi ka kanyau kin meh nya. Nyadi kenu ku cherita ba kanyau din mayuh enda orang ke kering orang ke bisi penemu semua nya din. Nyadi enti silap kitai ngenatai ke empu kin ka tinggal din kitai laban orang nya laban kenu ko. Bansa sida tu suba siti ari bansa iya ke dikenangi ke orang enti ba penemu deh. Orang ke ka dikayau sida tu. Nyadi sida tu lalu bebebaik ngayau kin. Nyadi mujur meh sida tu bebebaik deh sida lalu baum lalu ka bedinang nibuh kira laban telih lama iya endang sigi agi bedarah belama enti sebut ngayau kanyau laban iya ingat ke sigau nya. Asai iya agi bisi nemu turun sigau tu sigi dibunuh iya. Enda iya bepansa enggau iya maya ngayau nya bepansa sebelah kampung sebelah tanah asal nya temu iya bansa sida sigau nya sigi dibunuh bedindang kenu ku cherita. Nyadi tu nama agi deh tebai orang ngayau kin baru nya iya beka. Nya nama deh orang ke ari Batang Rajang tu tadi orang ke ari Rumah Radin nadai enggau laban jauh ke sida tu. Nyadi sida ke begulai tu orang ke ari Rumah Jingga Lubok Antu lalu nurun napat ke jalai ngagai menua sida Sigau suba. Tang ingat kita rumah sida Sigau tu udah nadai agi. Nyadi datai sida iya ba rumah sida Sigau dia kenu cherita ingat sida iya ke rumah nya laban. Nyu nadai orang agi diau dia. Nya utai ke diau dia nyu nadai utai temu agi deh. Kenu ko cherita rumah sida nya. Nyadi bejalai sida iya majak bejalai ngiga ke jauh kin agi laban udah datai ba rumah nya sunyi deh nadai utai nadai orang. Laban ke agi amat keran ka ngiga dengah meh nya. Pajak bejalai ke aja. Nyadi nyu ke puas puas sida nya bejalai kenu ku cherita. Au nya baru sida tetemu ke rumah orang. Nyadi rumah orang tu umbas iya ga pemanjai kenu ku cherita. Tak bisi enda dep peda nya. Enti iya munyi ku jaku kitai maya hari diatu. Enti bebendai panggung dek ari puting setak meh sepiak deh. Enda dinga iya puting setak sepiak pemanjai rumah orang tu. Kenu ku cherita. Nyadi rumah tu meh ke rumah meruku. Kebuah rumah meruku tu panjai kengka bala sida ke berundung dia suba. Laban endang sigi bisi ne pengarap ngagai meruku tu. Nyadi meruku enti ngayau enda kala rumbau penegal enggau pengering meruku tu bisi enda dep peda nyadi orang semua berebut ka minta ibun nya. Ha pia ko nya kebuah rumah meruku tu panjai ne nyu ka betampung enggau kia magang ka beringgap enggau sida iya dia. Ni enda. Pama dek kering tegal sigi bekenya enggau orang kelia bebulu ka nutu dek deh laban dek ke ulih ngering ulih nyaup sida iya ba semua pengawa. Aa nya kebuah dek kering tegal dek meh ngempu menua ngempu rita ngempu rumah nya pia deh ko. Uhh nadai orang bukai ulih ngalah ke dek enti dek kering tegal. Maya nya kelia. Nyadi mai nama deh sida tu meda rumah nya ke bangat nyu kelalu panjai kenu ko cherita sida tu tadi begulai ari orang ke ari rumah Jinga enggau orang ke ari rumah Jana nya tadi. Umah iya ga pemanjai rumah sida tu tang enti dibanding ke sida tu dua dua buah rumah tu dibanding enggau rumah meruku tu ka pepandak sida iya ka alah-alah rumah sida iya. Empa pemayuh orang ke ba rumah meruku nya dipeda nya. Nyadi kenu ku cherita nadai ngira baka nya laban tu sigi menua munsuh. Nya meh utai ke disatup pia ku Bedindang nadai nya milih rumah ke pandak aja deh ketawa ke orang kitai. Enti baka nya nyamai ngaga kayau anak ngiga langkau umai pia ku Bedindang. Tu meh utai ke disatup ah pia ku Bedindang utai ke panjai baka tu. Nyadi puas ati kitai. Enti kitai menang ngelaban orang tu, rumah tu ulih alah kitai, rita kitai pan tampak. Enti kitai nyu ngalah kelangkau umai ketawa ke orang kitai malu kitai. Siko aja pun ulih mengalah kelangkau umai. Pia deh ko Bedindang. Bedindang nya jaku peransang meransang sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi amat munyi ku deh nya. Pia deh ko sida enggau Bedindang. Nyadi ditu menu kitai mantup ke ati kitai. Kitai ga ari menua endang sigi ngiga utai ke beketo. Nyadi tu kitai tekena ke anang nyurut kediri utai digiga kitai. Mati idup tentang tungkup. Rumah tu betiki kitai alah kitai. Iya suba ada sekali aja enda patut kitai tu tak nyurut kediri mati sekali nya. Pia ku sida. Nyadi sida udah setuju ka ngalah ke rumah tu taja pun rumah tu panjai sida iya sigi enda ka nyurut kediri kenu ku cherita. Nyadi sida nya nyudah nganti maya ke chukup endur ka ngalah ke rumah. Utai nya udah dipeda panjai. Enda ibuh dabas abas agi. Sigi panjai dabas te kuta rapit enda rapit sigi nya meh. Nadai utai bukai ka dalah. Semina sida ngiga jalai bekeni ku chara niki ngagai kuta. Pia nya aja chara utai ka diperati ke sida diatu. Tang iya sida ka berati ke nya jam kitai nyemupuk merening ngagai aku ga akai dai. Nyadi nyau 31 minit. Peninga au cherita Berindang ba tusun ke tujuh leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke lapan dinga kitai baru pegila enti bisi hari. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe au subscribe kita ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel dua iti channel ku kedua munyi ke aku nganu kita ngelama tu. Nyadi kena ngujung jaku aku. Aku meri selamat beserara lalu arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.